Tendrás que quererme mucho, mucho más que a la del frente. Me dejes entrar adentro un momento. Cantaba al amor, pero vivía solo. Así lo dijo un locutor de radio en Bogotá, la noche en que Rómulo Caicedo dejó de respirar. No hubo titulares, no hubo homenajes en televisión, pero en muchas casas alguien encendió un viejo radio y dejó sonar una voz que ya no volvería. Rómulo no fue estrella de luces ni lentejuelas, fue más bien una voz que cruzaba la lluvia, una compañía en la soledad de una cantina, una herida que cantaba sin pedir permiso y quizás las había vivido todas durante décadas. Su música vivió en hogares de Colombia, Ecuador y Perú. Era un nombre conocido, pero un rostro ausente. Nunca dio entrevistas, nunca caminó por alfombras rojas, nunca dejó que la fama le robara el alma. Cantaba con una tristeza íntima, tan suya, que cada canción parecía una confesión. Y entonces surgió la pregunta, ¿cómo es posible que un hombre tan querido, tan admirado, tan rodeado de mujeres, nunca se haya casado? ¿Fue decisión? ¿Fue miedo? ¿Fue dolor? ¿O fue porque había algo que nunca pudo olvidar? Esta es la historia de un hombre que eligió el silencio y que incluso después de morir nos sigue hablando. A través de su voz, nació en una casa humilde de Cundinamarca, donde el techo goteaba más de lo que protegía y el pan no siempre llegaba. No tuvo padre, solo una madre que trabajaba en silencio y un viejo radio que era ventana al mundo. Ahí fue donde escuchó, por primera vez, un bolero y supo, sin entender por qué, que esa sería su voz algún día. De niño, no jugó a ser artista, jugó a sobrevivir. Lavó platos, cargó costales, sirvió mesas y a veces, cuando los clientes estaban de buen humor, le pedían que cantara. Lo hacía sin micrófono, solo con el pecho, con esa voz rota que no sabía de técnica, pero sí de cicatrices. La primera vez que lo escuchó, un locutor de radio le dijo, «Tú no cantas bonito, tú cantas como si lloraras». Y eso bastó para darle una oportunidad. Un micrófono prestado, una pista sencilla y un bolero que cambiaría su destino. No sabía leer partituras, nunca tuvo un maestro, pero sí tenía una herida abierta y un grito escondido, y lo convirtió en canción. Mientras otros buscaban fama, él solo buscaba que alguien, en alguna parte, sintiera que no estaba solo, porque él sabía lo que era crecer sin ser escuchado. Mientras otros artistas soñaban con luces, contratos y estadios, Rómulo solo quería cantar, sin cámaras, sin entrevistas, sin afiches en cada esquina. Y aún así, su voz cruzó fronteras. En los años 60 y 70, sus discos viajaron de Colombia a Ecuador, de Perú a Bolivia, pasando de mano en mano, como secretos que se comparten en la intimidad. Nunca apareció en televisión, no subía a grandes escenarios, tampoco vestía con trajes llamativos, prefería la radio, el casete, el rumor. Un locutor de Quito dijo, Rómulo no era una estrella, era una presencia, una que se sentía cuando el alma dolía. En los barrios humildes, sus canciones sonaban en peluquerías, tiendas y fondas donde el café se mezclaba con nostalgia. La gente no conocía su rostro, pero sabía que esa voz era suya y que esa tristeza también era de ellos. Fue llamado el cantor de los que sufren, el bolerista, que no buscó fama, pero al que la vida le dio un lugar en el corazón de los olvidados. Y así, sin que nadie lo esperara, Rómulo se volvió eterno. Dicen que las mujeres lo adoraban, que su voz, su forma de mirar y su silencio tenían algo que atrapaba sin esfuerzo. Algunas lo buscaban. Tras los conciertos, otras le enviaban cartas con pétalos secos y promesas que nunca respondió. Pero nunca se casó, nunca tuvo pareja formal, nunca formó un hogar. ¿Fue por decisión, por costumbre o por algo que lo marcó para siempre? Un viejo músico que tocó con él durante años contó una historia
que pocos se atreven a repetir. Él se enamoró, pero de la mujer equivocada. Era joven, ella también, pero casada. Y lo prohibido siempre deja heridas, que no se curan con el tiempo. Se veían a escondidas, se escribían como adolescentes, hasta que un día ella desapareció. Y con ella, algo dentro de Rómulo también. Desde entonces, dicen que se cerró, que nunca volvió a amar igual. Sus canciones cambiaron, más lentas, más tristes, más cercanas a una despedida permanente. Un amigo íntimo dijo, no era mujeriego, era un hombre herido. Y eso es muy distinto en cada bolero. Se escondía una historia que él nunca contó, un adiós que no terminó de aceptar, tal vez no se casó, porque ya había amado demasiado. Si uno escucha con atención, las canciones de Rómulo no eran solo boleros, eran confesiones envueltas en melodía. Te esperaré no hablaba de una mujer, sino de un momento que nunca volvió. Una lágrima. No era solo tristeza, era memoria pura, hecha canción. Cada verso parecía un renglón de una carta sin remitente. No usaba nombres, no usaba fechas, pero todos sabían que ahí había alguien que dolía, alguien que faltaba. Los oyentes decían, él canta como si aún la esperara. Y quizás era cierto, quizás cada canción era una forma de no olvidarla. Nunca lo dijo en entrevistas, nunca contó esa historia, pero tampoco negó que todas sus letras nacían del alma. Cuando le preguntaron si componía desde la imaginación, respondió, yo no invento, yo recuerdo, y así, mientras el mundo seguía, él seguía escribiéndole a una ausencia como si cada canción fuera su forma de decir, todavía estoy aquí por si algún día vuelves. Vivía en un barrio humilde de Medellín. Nadie lo reconocía en la calle. Tampoco lo buscaban para entrevistas. Y eso parecía no importarle. Salía por las mañanas con su radio viejo pegado al oído, como si buscara, en las ondas, algo de sí mismo. A veces, escuchaba una de sus propias canciones, en emisoras de antaño, y sonreía, no con orgullo, sino con cierta ternura, por aquel joven que una vez fue. Ya no grababa discos, ya no subía a escenarios, pero aún cantaba, solo, en la cocina, mientras el agua hervía y el día pasaba lento. Un vecino contó, lo escuchábamos tararear, bajito, como si el pasado nunca se hubiera ido. Algunos domingos se reunía con viejos músicos, sacaban guitarras, contaban anécdotas y dejaban que el tiempo se hiciera bolero. Nunca hablaba de amor, nunca mencionó su gran dolor, pero en su mirada quedaba la nostalgia de lo que fue y de lo que nunca llegó a ser. Vivió sin escándalos, sin lujos, sin titulares, y quizás esa fue su forma de vivir en paz. Con todo lo que no dijo y todo lo que cantó, murió en 2007, sin titulares, sin cámaras, sin grandes funerales. Pero las radios de Colombia, Ecuador y Perú empezaron a sonar distinto. Esa semana repetían sus boleros, uno tras otro, como si el silencio no fuera suficiente para despedirlo. No hubo homenajes en vivo, ni discursos oficiales, pero hubo lágrimas, en lugares pequeños, donde su voz había sido compañía por años. En una fonda de Bucaramanga, un hombre pidió una lágrima y se quedó en silencio, mirando al vacío. Una mujer, en el sur de Quito, encendió su grabadora y repitió, te esperaré, toda la tarde, y así, sin prensa, sin noticieros. Rómulo Caicedo se fue, como vivió, en voz baja y tocando el alma. Un presentador radial dijo, él no era famoso, pero todos conocíamos su voz. Fue un adiós, sin multitudes, pero lleno de ecos. No dejó escándalos, no dejó fortuna, pero dejó una herida dulce en miles de memorias que aún hoy saben tararear. Una canción suya, con los ojos cerrados. La pregunta quedó abierta, ¿por qué nunca se casó? Tal vez porque no quiso, o porque no encontró lo que una vez tuvo y perdió. Quizás, como dicen algunos, fue un alma que amó tanto
en silencio, que ya no le quedó espacio para otra historia. Un periodista radial escribió: algunos no se casan, no porque no amen, sino porque ya amaron y no pudieron dejar de hacerlo. Rómulo no necesitó títulos, ni alianzas, ni aniversarios. Su forma de amar fue distinta. Fue cantar y esperar su vida, aunque solitaria, no fue vacía. Estaba llena de canciones que hablaban por él, cuando las palabras no salían. Y así se fue, sin pareja, sin escándalos, pero con una obra que sigue viva en cada rincón donde alguien aún sufre por amor. Hay despedidas que no necesitan palabras y hay amores que se cantan solo una vez, para toda la vida.